Coqv jiepv nyei jiepv zeiz yiem mingh dongh zaangv haengh gorngv yaac se buo gorqv ndaapv zaang louc zinh ndaapv zaang louc, mv dongh se louc kuv nqoi jauv buo sing jing dongh zien mengh. Daaih hungh geu guiev gox horh yaac mv dongh se gunv njiec meih naaiv yaac mv dengh you ninh zong taaih fuix fuix zong geu njiec cunv bueix ih daaih faam nyutc saeng faam zong zih nyetv. Zanc zeiz nyeic ziangh nyutc zoi faaux guen jaa muonh faam ziu muonh nyieqc. Meih naaiv go lauh yaac mv dongh se minc zinh daaih zaangc siou qiv yietv louh. Ndau horngh yaac se lui zouv lui lengc siouc zoi siev nquenc kouv muoc mengh hungh m'namh lorngh gorngv cing suiv mbiv mbenc yaac se Jai dauh nyutc dunx dongh se buangh zaangv hongh lorqc, nyutc dunx dongh se nyutc dunx buv huaa meic diuv baeqc zeiv nyaah zinh baiv zoi faam ziu muonh nyieqc go lauh dauh zaangc. Minc zinh daaih zaangc yietv zeiz yietc kaav jouh kinx meih naaiv yaac dongh se yaac daaih lui zouv lui lengc yaac mv dongh se yaac dongh se lueiz gong lueiz muc lueiz naamh lueiz nic lueiz suon lueiz saqv yaac se daic hungh. Jouh kinx weih longh goux jaa fin zouv jaa fin gorngv njiec mv norm go lauh minc zinh yaac mv dongh se daaih zaangc. Ndau horngh siouc zoi yaac mv dongh se siev nquenc yaac mv in daic gong fuiv seix. Mv in haaix diuh yaac se buangh zingh duqv in duqv weic in weic yaac mv dongh se naaiv faaux guen biouv njiec cai zong ziouc sic ziev duqv baengc zoi sin nyutc jouv dangh liouh benx ziangh tov menv ziex zoi. Buov longh nyutc mv dongh se ziex nquenc ei yuoqc mv nzaanx dimv yuoqc mv fui jaax-ziouv jaa leih ziemh sou muonc guaav nyieqc leih ziemh sou muonc guaav guaav bienh jaax zeiz koi cuotv dimv cuotv. Mbuo lui zouv lui lengc lui gong lui muc lui naamh lui nic lui suon lui saqv mbuo gauh lamh jaax-ziouv nyei nzoh hungh buoqc mouh nzoh ziev siangx gong. Sortv zaeqv yaac se sortv naanc yaac kuonx kaav faaux guen biouv njiec cai zong ziouc sic ziev benx ziangh mv diuh suiv louc ih hnoi kuv ziu zih nyetv. Yaac mengh dongh zaangv faaux buv hungh sai zih nyienh yaac dongh se faang dangx yaac mv jaax-ziouv yietv ziev jouh kinx nzoh hungh buoqc mouh nzoh ziev siangx gong wuic dauh nzuonx mingh fiqv kuiv baengh baengh nyiemc kuiv nzoh hungh buoqc mouh. Nzoh ziev siangx gong nqoi fim nzuonx eix nqoi eix nzuonx fim aqv yaac se yaac nyic ziev tengx mbuo nzoh hungh buoqc mouh tengx mbuo lui zouv lui lengc caeqv cuotv nzoh hungh buoqc mouh caeqv cuotv nzoh ziev yaac dongh se siangx gong caeqv cuotv yaac nzoh si yaac se nzoh hungh guei dorngh. Yaac se yaac lui zouv lui lengc caeqv cuotv naaiv faam ziu muonh nyieqc go lauh nyutc mv dauh zaangc yaac dongh se yaac se biouv norm nyaanh zinh ndau horngh meih siouc zoi nyutc mv dongh se siev nquenc guiv hlo mbuov baeqc meih naaiv yaac dongh se lui zouv lui lengc feix japv jienh mengh feix japv jienh gueiv lui gong lui muc lui naamh lui nic lui suon yaac dongh se lui saqv mbuo yaac mv duqv gauh lamh jaax-ziouv faaux guen jaa muonh nyei nzoh hungh buoqc mouh. Nzoh ziev yaac dongh se siangx gong mv duqv yaac dongh se sortv zaeqv sortv naanc faaux guen jueiv njiec cai zong buatc mv dongh se ziouc sic ziev buoqc sin yaac mv dongh se daaih zaangc aqv. Ih hnoi yaac mbuo lui zouv lui lengc yaac mv lui gong lui muc caeqv cuotv faam ziu muonh nyieqc go lauh minc zinh daaih zaangc. Geu norm nyaanh zinh bun meih ndau horngh meih yaac jienv daaih yaac tong taux yaac maaih nquenc zinh nyaanh buoqc sin daaih zaangc siou cuotv tov menv ziex zoi. Buov longh ziex nquenc nyinh huaav ndau ormx mongh longh yaac mv dien dauh faaux lenv ziex zoi faaux njiec ziex naanc mv duqv morh zoi mv duqv morh naanc mv duqv kuonx kaav faaux guen jueiv njiec cai zong ziouc sic ziev. Guiv hlo bun ninh yaac dongh se yaac dongh se wuic nzuonx yaac jouc mienh yuangh jouc mienh ei jouc mienh fangx jouc mienh qaqv jouc mienh liec mv duqv benx ziangh ndaauh tongx mv duqv benx ziangh ngaanc tongx mv duqv benx ziangh hiong tongx duqv tongx juoqv tongx yaac dongh se zoi naanc aqv. Guiv hlo ih daaih mbuo lui zouv lui lengc aqv mbuo yaac dongh se yaac zoix lorqc yaac mv zaangc jeiv yaac se faah ziepc faam tin. Mbuo yaac dongh se yaac dongh se go lauh yaac mv dauh zaangc aqv yaac dongh se winx winx weih en zoux ziouv winx winx yaac dongh se weih ziouv zoux leiz aqv yaac dongh se muoz buangh nzunc zingh orn-lorqc yaac mv dongh se taaih baengh mbuo sorqv buv jaax-ziouv nyienh dingh dingh buv nyienh kuv yaac dongh se yaac se weih en zoux ziouv weih ziouv zoux leiz sorqv buv nyienh dingh nyienh kuv yuh yuoqc yaac mv dungx zaih jai zoih mv guv zorc jauv hmueiz laangh. Jaa leih guei bouh torngx nzaanx nyiec leih baengc bouh houv bouh yaac dongh se torngx nqoi aqv yaac siex qiemx orn zienh buv zoih cingv singx. Koiv maa yaac se dangh liemh sou daaih hiuv hnyangx in lingh lingh nzuonx mbeu cien tong liouc bie daaih hiuv hnyangx in ziouc daaih yaac se zaux taux sou meih naaiv. Zaux taux yaac se yaac zaangc jai aqv yaac se lui zouv yaac lui lingc yaac dongh se zaux taux yaac se bienv tin yaac cing yunh jueiv ndiev baeqc yunh yaac dongh se leih dauh dinc zaangc. Zaux taux meih naaiv lui ziou fouv yaac se lui dingh njienc yaac dongh se dinc zaangc. Zaux taux yaac se lui zouv lui lingc daic hungh yaac dongh se dinc zaangc. Zaux taux yaac se meih naaiv yaac lui leih laaix yaac se leih gaanv aqv yaac dongh se go mongc yaac dongh se dinc zaangc. Zaux taux yaac weih longh gouv jaa-fin zouv faaux buv jaa-fin yietv wuonh zaux taux yangh ziou daaih dingc. Nyeic wuonh zaux taux fei se orn zangx zouv mouc leih dauh benv muoz liemh leih kaav kuaah liemh zuangx orn zangx yaac se dongh dauh faam wuonh zaux hnyangx loz jueiv ndiev hnyangx orn minc zinh yaac dongh se dinc zaangc. Yaac dingc duqv si zaux taux yiem gen daaih jaa gorqv nyienh gorqv weic cuotv seix miuc dingh. Cuotv seix yaac se miuc jong gorqv nyienh maaih cie jiem mietv jienv daaih liemh zeih zorng cie maaih maa jiem mietv zorng maa zorng tiqv jiem cie luangh maa nzuonx jiem gueiv gorngv mv gorngv horh nyienh jiex weic. Gorngv njiec naaiv yaac faaux gen yaac se yaac jauv si jaa muonh faam ziu muonh nyieqc naaiv go lauh minc zinh dauh zaangc. Yaac ndau horngh siou zoi siex wienc sorqv buv nyienh dingh jiex buv nyienh kuv sorqv buv yungh yuoqc dongh zoih jai zoih mv buv zorc jauv hmueiz laangh jaa leih guei bouh diuh diuh kaux mungc yiem gen bouh diuh torngx nzaanx. Nyeic leih baengc bouh houv bouh kaux mungc yiem gen torngx nqoi siex qiemx orn zienh buv zoih cingv singx yaac dongh se kuaaiv maa dangh liemh sou daaih hiuv hnyangx in yaac dongh se zaux zienh meih taux cingv singx meih nzoih linh linh nzuonx mbeu cien tong liepc qiv daaih hiuv hnyangx in ziouc daaih yaac daaih cingv sou zaangc youc mv cingv horh zienh njiec mv cingv horh singx.